Tov zorqv yie yietc zungv faaux yietc dauh muoc. Za'gengh a'hneiv laengz zingh ih hnoi duqv fin-saeng baqv guan wuonh daaih taux faan waac. Mbuo zaangc dingh liuz fin-saeng daaux nzuonx Meiv Guoqv, yie haiz hnangv mv norm leiz-baaix se hnangv nqa'haav wuov norm leiz-baaix. Ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou da'9 zaang. Gong-Zoh Sou da'9 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc. Gorx-youz dorh muoc mbuo lorz duqv buatc liuz, mbuo doqc yiem Gong-Zoh Sou da'9 zaang. 바울이 주의 제자들에 대하여 여전히 위협과 살기가 동등하여 Saulo haaix zanc yaac sienx jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh, ninh yaac mingh taux domh sai mienh wuov. 다메섹 여러 회당에 갈 공문을 청하니 이는 만일 그 도를 쫓는 사람을 만나면 Tov sou dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh lorz gan Ziouv nyei mienh. Maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. 사울이 행하여 다메섹 가까이 가더니 홀연히 하늘로서 빛이 Saulo mingh gau lamh daux, lamh deix taux Ndaa^matv^gatc Zingh, liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang zingh gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king yietc ndau yaac haiz gorngv, Saulo aah, Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc hoic yie? 대답할 때 주여 뉘시오니까 가라사대 나는 네가 핍박하는 예수라. Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aac, meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. 같이 가던 사람들은 소리만 듣고 아무것도 보지 못하고 Caux Saulo daaih wuov deix mienh dingh jienv wuov, liemh gorngv waac maiv cuotv. Ninh mbuo haiz maaih qiex mv baac maiv buatc haaix dauh. 아무것도 보지 못하고 사람의 손에 끌려 다메섹으로 갔습니다. Saulo jiez sin daaih nungx nqoi m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan ninh daaih wuov deix mienh ken ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Duqv buo hnoi gu'nyuoz ninh nyei m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc, ninh yaac maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc. Yie tov doqc nzengc mbuo naaiv. 마음의 세계를 그리는 그림이 없어서 그렇지. Mbuo baamh mienh maiv haih waac norm fangx gorngv taux mienh nyei hnyouv. 마음을 그려가지고 서로 마음을 한눈에 볼 수 있다면 Se gorngv ninh mbuo haih waac norm fangx mienh nyei hnyouv nor, ninh mbuo ziouc hiuv duqv taux norm hnyouv nor za'gengh ndongc wuov ndongc haaix nor longx. 어떤 일이냐면은 사람의 마음이 일정하지 않고 Cuotv daaih nyei sic yiem baamh mienh nyei hnyouv zanc-zanc maaih tiuv yietc. 특히 이제 신앙의 세계 속에 가까이 다가와서 Zien nor, gauh nitv fatv mbuo nyei maengc, mbuo sienx hnyouv, Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv bieqc taux baamh mienh nyei hnyouv, maaih ziangh hoc tiuv yietc baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo mangc buatc naaiv deix yietc zungv nor za'gengh nor buatc mbuoqc horngh. Maaih yietc nyungc yie nor oix gorngv caux gorx-youz dorh muoc mbuo. Zien-zien nor yietc nyungc nor yie oix gorngv jiex wuov, weic haaix diuc gorx-youz dorh muoc mbuo, meih mbuo weic haaix diuc mv benx fin-saeng? Yie zanc-zanc oix doqc gorx-youz dorh muoc mbuo. Ih zanc nor yaac ziangh hoc maiv gaengh zaih. M'jangc m'sieqv mv baac meih mbuo oix zuqc seix zoux fin-saeng yietc nzunc mangc gaax. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo benx fin-saeng, meih mbuo ziouc zunh kuv fienx zoux bun hnyouv kouv hmuangx nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv ziouc njang daaih. Zunh kuv fienx bun maaih hnyouv kouv nyei mienh, yiem gu'nyuoz zuiz nyei mienh. Gauh camv jiex mbuo mangc buatc nuqv bun ninh mbuo mingh taux wuov diuh jauv dongh ninh mbuo dorngc nyei jauv. Mbuo mangc buatc naaiv deix maengc wuov nyungc norm deix mienh nyei hnyouv tiuv yietc. Yie nyei buonv-sin yie maiv zeiz yietc dauh dongh fin-saeng ndongc wuov guai. Mv baac nyungc-nyungc yie mengh baeqc yie buatc tiuv yietc nor yie za'gengh, yie a'hneiv maaih nzunc yie mbuo koi wuic yiem, koi ceix fim wuic nyei biauv. Yie buangh dauh m'sieqv mienh, ndongc wuov lunx nyei. Buangh nor yie haiz wuov dauh m'sieqv dorn nor, ninh nor za'gengh maaih baengh orn. M'dorm sieqv mienh ninh dorng jaa caux ninh nyei nqox, ninh nyei nqox an loz mborqv jienv ninh yiem. Yie hiuv duqv gorngv ih zanc maaih dauh yietc dauh sieqv mienh nor, haih diev duqv ndongc naaic nyei fai? Naaiv dauh sieqv mienh se yietc dauh suonc nyei sieqv mienh. Maaih hnoi ninh nyei nqox, taux ziangh hoc ninh nyei nqox zoux gong nzuonx, mv haih diev duqv haiz dongh wuov ninh nyei nqox nzuonx daaih, ninh nyei nqox mborqv ninh wuov guangc jienv biaux cuotv ga'nyiec, mv maaih nyaanh yaac mv maaih dorngx bueix, ziangh za'gengh nor kouv. Yie maiv hiuv duqv mengh baeqc hnangv haaix nor. Mv dauh m'sieqv mienh, ninh mbuo, ninh daaih taux caux jienv mbuo koi ceix sienx fim wuic. Yie mangc buatc mv dauh m'sieqv mienh nor, yie za'gengh korv-lienh haic. Zien-zien nor maiv maaih yietc nyungc baengh orn weic zuqc gamh nziex. Zanc-zanc jangx taux buangh ninh nyei nqox, weic zuqc nor maiv buangh ninh nyei nqox nyanc fai hopv nor kuh nyanc kuh hopv duqv. Yie haiz hnangv ndau wuov mv haih gorngv duqv waac caux mv dauh m'sieqv mienh. Yie gorngv, Njang hnoi yie nor duqv gorngv waac caux meih. Ih hnoi bun meih nor ndau wuov dingh, bun mingh, meih gunv mingh bueix aqv. Yie haiz hnangv mv dauh m'sieqv mienh nor zien-zien ninh maiv maaih baengh orn. Weic hnangv naaic dongh naaic muonz yie bun naaic dauh m'sieqv mienh mingh bueix. Dongh leiz-baaix nyei da'yietv hnoi bun ninh nor maaih ziangh hoc gorngv waac. Mv dauh m'sieqv mienh nor, ninh mingh leiz-baaix dorngh. Ih zanc nor, guangc jienv biauv mingh, maiv maaih biauv, maiv maaih nyaanh nyanc hnaangx, weic zuqc nor jiez gorn zoux zaqc. Dauh m'sieqv mienh nor ziangh maiv maaih baengh orn nyei deix. Weic zuqc nor yie ziouc hnamv, ih zanc nor yie hnamv nor, mv hiuv duqv maaih haaix dauh mienh nor diev duqv hnangv naaic nyei fai. Dongh hnoi nor, da'nyeic hnoi nor yie gorngv taux norm fangx. Ih hnoi nor maaih mienh camv doqc Ging-Sou. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz maaih yietc nyungc nor hungh haic, hungh haic, mv baac mbuo baamh mienh baamz zuiz. Ziouv Tin-Hungh daaih taux zoux ninh nyei gong se zorqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Maaih taux yietc hnoi mbuo nyei hnyouv caux Ziouv nyei hnyouv benx yietc. Mbuo ziouc buatc taux zien Ziouv Tin-Hungh daaih taux baamh gen zorqv mbuo nyei zuiz liuz, mbuo zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo mangc buatc zien-zien Ziouv Tin-Hungh nor dorh mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Dongh naaic hnoi, naaic muonz, yie longc ziangh hoc, yie gorngv waac mengh bun ninh mengh baeqc, manc-manc bun ninh hiuv duqv gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nzaaux, longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor. Dongh naaic muonz, naaic dauh m'sieqv mienh zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Nqa'haav hnoi yie mv duqv buangh aqv. Ziangh hoc lauh nyei maaih heuc daaih bun yie, Fin-saeng, yie yiem Gwangju, yie oix faaux Seoul buangh fin-saeng yietc nzunc. Aav, mv dungx nor hnangv naaic. Hnangv hnoi yie mingh Gwangju, wuov nyungc mbuo nor buangh yiem naaic duqv nyei fai? Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng aac, yie oix caux fin-saeng nyanc loz-hmuangx duqv nyei fai? Yie nor tov zuiz. Hnangv yie hnamv gorngv fin-saeng yiem Gwangju nor liuc leiz lai-hnaangx bun yie. Oix zuqc naaic heuc mingh taux Gwangju jiu-baang naaic gaax ninh mbuo. Dongh naaic hnoi yie mbuo nyanc hnaangx yiem Gwangju, yie mv haih duqv nyanc hnaangx caux mv dauh dorc muoc duqv. Dongh naaic hnoi maaih koi wuic bun taux baaux nzung nyei mienh, ndau wuov gong za'gengh beqv. Weic zuqc yie duqv ziangh hoc zueiz njiec caux naaiv dauh dorc muoc gorngv waac taux 20 buon. Weic zuqc naaiv dauh dorc muoc ih zanc zoux gong yiem hnaangx poux. Za'gengh nor laengz zingh weic zuqc mv norm ziangh hoc naaiv norm biauv ninh mbuo zorc biauv, weic zuqc mv dauh dorc muoc maaih ziangh hoc cuotv mingh buangh yie gorngv waac. Ziangh hoc gorngv waac caux mv dauh dorc muoc gorngv waac taux 50 buon, yie gorngv taux kuv fienx bun naaiv dauh dorc muoc mengh baeqc Yie gorngv mbuox ninh gorngv oix zuqc mingh taux Gwangju jiu-baang mingh buoqc zaangc. Nqa'haav liuz yie maiv buangh aqv. Yie mangc buatc ziangh hoc jiex, mv dauh dorc muoc zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh dorh naaiv dauh dorc muoc mienh nyei hnyouv. Zien-zien nor yie laengz zingh hec Ziouv. Ih zanc yie benx fin-saeng, yie yaac hnyangx-jueiv gox aqv. Yie yaac la'kuqv camv nyungc gong. Mv baac zien-zien yie nor laengz zingh Ziouv, yie mangc buatc yietc dauh yietc dauh mienh tiuv yienc jiex Ziouv nyei doz. 김남주 장로님 그 뭐야 별세에서 저녁 오전 8시에 그 이제 장례 예배 말씀을 인터넷으로 전했어요. A'hnoi mbuo maaih ziangh hoc koi wuic daux gaux bun taux mienh guei seix, ndo wuov, jiu-baang mienh gox Kim Nam Ju, ninh yaac hlang hlo mangc nor nzueic. Nqa'haav zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mangc muangx naaiv dauh jiu-baang mienh gox nyei maengc nor, yie nor laengz zingh Ziouv. Yie haiz gorngv jiu-baang mienh gox butv baengc liuz, yie oix daaih taux mangc, mv baac mv maaih ziangh hoc daaih taux. A'hnoi yie taux zunh Ziouv nyei doz yiem biopv sei nyei hnoi, yie zunh Ziouv nyei doz gunv gorngv gunv mangc buatc taux yietc dauh jiu-baang mienh gox nyei maengc zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie hiuv duqv weic haaix diuc mbuo baamh mienh nyei hnyouv mv gorngv waac duqv. Weic haaix diuc mbuo maiv gorngv caux ganh dauh duqv yaac mv zipv duqv dongh ganh dauh gorngv bun mbuo. Zien mbuo buatc taux, gorngv taux mbuo nyei hnyouv zipv duqv hnyouv zien-zien nor, njien-youh orn-lorqc. Ih zanc mbuo mangc buatc Ging-Sou yiem Gong-Zoh sou jiez gorn nor se hnangv haaix nor. Jiez gorn gorngv yiem da'juov zaang, Saulo zoux doqc. Mbuo mangc buatc yiem da'juov zaang, Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh, ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov. 다메섹 여러 회당에 갈 공문을 청하니 이는 만일 그 도를 쫓는 사람을 만나면 Tov sou dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh lorz gan Ziouv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Gorx-youz dorh muoz, weic haaix diuc Saulo zoux doqc hoic Ziouv nyei mienh? Weic haaix diuc nor zoux doqc hoic? Yie oix naaic Saulo yietc joux. Gorx, meih za'gengh Saulo fai? Weic haaix diuc gorx meih zorqv mi'qv sienx Yesu nyei mienh? Ziouv nyei sai-gorx zoux haaix nyungc dorngx? Gorx-youz dorh muoz, maaih yietc nyungc nor wuov mbuoqc horngh. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv maaih yietc norm hnyouv nor ganh nyungc. Zien mbuo buangh wuov deix mienh sienx Ziouv, zipv duqv caux Ziouv, zipv duqv siang-yungz jiex wuov deix mienh nyei hnyouv za'gengh nzueic haic. Mbuo caux jienv norm hnyouv juangc norm hnyouv mingh. Zipv duqv Ziouv Yesu nyei hnyouv, hnyouv maaih laengz zingh. Mbuo nyei hnyouv gorngv waac oix zunh naaiv nyungc Ziouv nyei hnyouv bieqc taux, oix tengx bun ganh dauh dongh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Ih zanc ziangh hoc oix dingh doqc sou yie nyei fun daaih taux yie mbuo nyei biauv. Ninh nyei mbuox maaih norm mbuox heuc Dungx. Ninh yaac hlo hlang. Yie nyei fun dongh nqa'haav laaix dauh fun, ninh ndorqc nor, ndo wuov a'ndorm ndongc yie. Yie mangc buatc ih zanc nor yiem caux yie mbuo i hlaax nyieqc hnangv, ih zanc ninh gauh hlang yie. Yie hnamv, nqa'haav nor ninh nor ndo wuov hlang taux i nziqv. Ih zanc nor hlang yietc nziqv 84, 85, weic zuqc ninh mv gaengh dingh. Ih zanc nor yaac nyanc camv. Yie mangc buatc nor, zien-zien nor, za'gengh haiz njien-youh a'hneiv. Se gorngv ninh nor yungz cuotv dongh mbuo nyei ziangh hoc nor, weic zuqc ninh nor nyanc camv. Weic zuqc tengx bun gorx-youz dorh muoc mbuo, gorx-youz dorh muoc mbuo bun nor, bun hmeiv nyei camv. Wuov nzunc hnoi ndau wuov se gorngv maaih hmeiv nor, gunv nyanc gunv mangc nor, gaax hmeiv liuz fai mv gaengh. Ih zanc norm lungh ndiev mbuo ziangh, mv haih nyei duqv gorngv, mv haih beiv duqv dongh ih zanc norm lungh ndiev. Yie lunx nyei fu'jueiv nyei ziangh hoc yie ziangh nor kouv. Ih zanc nor za'gengh nor tiuv yienc, yaac mv haih ndau wuov beiv duqv. Weic zuqc ih zanc mbuo beiv taux mbuo nyei maengc zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv fai mv gaengh duqv zipv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mbuo mv haih beiv duqv. Se gorngv mbuo zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv caux mbuo nyei hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic hnangv naaic, maaih haaix dauh nor gauh njien-youh ndongc gorx-youz dorh muoc mbuo nyei fai? 1987 yie nor butv ga'sie mbuoqc mun. Deix ziangh hoc buo hlaax nyieqc yie mv haih nyanc hnaangx, weic zuqc nyanc bieqc aengx bungx cuotv. Weic hnangv naaic buo hlaax nyieqc yie nor ndortv 10 jaan. Naaiv deix ziangh hoc yie hniev duqv taux 70 jaan, weic zuqc yie zuqc ndortv 10 jaan liuz cingx maaih taux 60 jaan hnangv. Dongh deix ziangh hoc yie nyei hnyouv maaih norm hnyouv hnamv, o, maaih sic hlo, weic zuqc dongh deix ziangh hoc nor koi zunh doz wuic nor za'gengh nor aqc. Maaih ndorm yie jiez sin daaih yie daux gaux caux Ziouv, Ziouv aac, yie za'gengh ga'sie mun haic. Ziouv aac, yie tov Ziouv tengx bun yie, yie nyungc norm mbuoqc horngh. Maaih camv douc Ging-Sou, yie hiuv duqv Ging-Sou. Yie hiuv duqv taux, hiuv duqv taux ninh nyei hnyouv gu'nyuoz yie hiuv duqv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Dongh naaic hnoi yie hnamv taux Ging-Sou, Maako Sou 11 zaang 24 yiemc, yie gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov nyei, tov haaix nyungc, meih mbuo sienx ziouc duqv wuov nyungc. Aa, zien-zien nor naaiv hungh hec ndongc haaix. Meih mbuo daux gaux tov nyei haaix nyungc, meih mbuo sienx ziouc duqv wuov nyungc. Oix zuqc sienx ziouc duqv wuov nyungc, ninh ziouc bun meih mbuo. Weic zuqc gorngv naaiv joux waac maiv zeiz fin-saeng baav Guang Wuonh, yaac maiv zeiz fin-saeng baav Yungz Gukv. Naaiv nor Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh maiv gorngv-baeqc. Za'gengh nor gorngv hnangv naaic nor, ndau wuov duqv zien-zien nor hungh hec hnangv naaic. Za'gengh hungh haic. Se gorngv hnangv naaic mbuo nor ziouc longx duqv. Dongh naaic hnoi yie ziouc hnamv taux naaiv douc Ging-Sou Ziouv nyei doz. Dongh norm yie nyei hnyouv sienx mbuo ziouc longx, mv baac yietc nyungc, se gorngv yie maiv sienx nor, yie ziouc maaih sic. Se gorngv yie sienx nor, yie ziouc zorc duqv longx. Yie oix nyanc nyei se kimchi. Kimchi Hàn Quốc za'gengh mbiaatc, weic zuqc yie oix nyanc naaiv nyungc. Weic zuqc gorngv nor nyanc zuoqv hnangv mv baac yaac bungx fiex. Weic zuqc naaic norm ga'sie mbuoqc ndongc haaix nyanc kimchi oix zuqc daic. Mangc nor za'gengh hungh haic, maiv, mv baac maiv hungh haic. Yietc nyungc bun mbuo mengh baeqc. Se gorngv yie sienx, yie duqv longx. Yie maiv gaengh longx, corc mun, maiv duqv mun. Mv mun nor oix zuqc nyanc kimchi. Mv baac maaih yietc nyungc hnamv kungx nyanc zuoqv hnangv mv baac bungx fiex, tiux faaux tiux njiec. Se gorngv nyanc kimchi nor oix zuqc daic aqv. Dongh naaic ndorm nor yie hnamv, yie hnamv jienv mingh. Oi, zien-zien nor hungh haic. Se gorngv mbuo sienx, mbuo nor ziouc duqv longx, weic zuqc za'gengh longx. Weic zuqc naaiv Ziouv nyei doz, mbuo sienx nor mbuo ziouc duqv longx weic sienx fim. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc yie mangc gengh hungh haic. Wuov nyungc nor mbuo sienx nor mbuo ziouc nyanc duqv kimchi. Weic zuqc mbuo maiv sienx, maiv gaengh longx, wuov nyungc nor mbuo maiv gaengh nyanc kimchi duqv. Weic zuqc naaiv norm ga'sie mbuoqc nyanc kimchi nor ninh maiv haih dingc. Weic zuqc domh ndie-sai mienh nor gorngv caux yie gorngv, Fin-saeng aac, oix zuqc faix fim meih nyei ga'sie mbuoqc. Za'gengh oix zuqc faix fim meih nyei ga'sie mbuoqc bieqc haic. Se gorngv meih maiv nyanc maiv longx nor, meih nyei ga'sie mbuoqc biaux nor, 24 norm ziangh hoc meih oix zuqc daic. Naaiv nor maiv zeiz gorngv-baeqc, weic zuqc naaiv se ndie-sai mienh. Weic zuqc yie sienx nor longx, wuov nyungc nor yie ziouc longx. Ziouv nor ziouc zoux gong hnangv dongh yie gorngv nyei. Se gorngv yie longx liuz nor, yie ziouc oix zuqc nyanc kim-ci, laaix ndoih nyei kim-ci. Wuov nyungc yie oix zuqc nyanc naaiv nyungc torng kim zaang. Wuov nzunc nor yie hnamv gorngv nyanc bieqc nor, ga'sie mbuoqc nor huv. Zien nor yie zoux fin-saeng mv baac yie maiv sienx fim. Se gorngv mbuo ga'sie mbuoqc huv nor, mbuo nor daic nor hnangv haaix nor? Wuov nyungc yie hnamv, yie hnamv, nqa'haav nor yie dingc hnyouv, yie sienx Ziouv nyei doz, sienx nyanc. Ziouv gorngv longx mi'aqv. Weic zuqc longx liuz nor, cuotv nyungc aengx nzauh haaix nyungc? Dongh naaiv ziangh hoc yie tiuv yienc hnyouv, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Yie nor longx nzengc mi'aqv. Nqa'haav nor taux nyanc lungh ndorm nziouv. Dongh naaic hnoi yie maaih kaeqv mienh nor taux, weic zuqc nor nyei auv nor zouv nyanc hopv camv nyei buangv dieh, weic zuqc ninh nor bun yietc wienv zuoqv yie caux jienv deix ndau wuov laaix gim. Nqa'haav nor yie zorqv ban cuotv ga'nyiec liuz, yie nyanc mv deix gim-ci, laaix ndoih gim-ci, nyungc-nyungc gim-ci. Nyei auv mangc yie gorngv, Meih nor oix zuqc zoux haaix nyungc? Yie gorngv, Maiv zuqc nzauh, yie nor longx nzengc mi'aqv. Yie nyei auv mangc yie. Zien-zien nor, yie nyei auv hnamv gorngv, O, baengh orn nyei mingh. Nqa'haav nyanc baac liuz, yie nor aengx jiez gorn ga'sie mun. Mun taux yie maiv haih diev duqv yie nyei ga'sie. Dongh naaic yie tiux bieqc jaiv-buoz dorngx, zueiz jienv naaic nor, ndau wuov bungx fiex. Meih nor maaih haaix nyungc sienx fim? Weic zuqc naaiv nyungc baengc meih nor oix nyanc gim-ci fai meih nor oix zuqc daic? Nyanc zuoqv yaac oix zuqc fiex. Meih nor ih zanc nyanc gim-ci, meih nor nziex butv ndin laaix. Weic zuqc yiem nyei hnyouv gu'nyuoz nor hnamv cuotv hnangv naaic. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc nor yie mv hiuv duqv hnamv taux Saadaan bun hnamv fai Ziouv nyei hnamv, mv baac Ziouv nyei doz maiv haih tiuv yienc. Weic hnangv naaic yie gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov nyei haaix nyungc, meih mbuo sienx nyei, meih mbuo sienx ziouc duqv nyungc aqv. Yie daux gaux liuz yie sienx gorngv yie duqv longx. Yie sienx dongh yie daux gaux nyei waac. Eix leiz se yie duqv zorc longx mi'aqv. Weic zuqc yie sienx nor duqv longx. Weic zuqc maaih yietc nyungc duqv longx liuz, wuov nyungc nor ga'sie mv dungx mun, maiv dungx bungx fiex mi'aqv. Mv baac ga'sie yaac mun, yaac bungx fiex. Hnangv naaic nor duqv longx fai mv gaengh? Saadaan nor maiv haih oix sueih. Weic zuqc nor yie hnamv Ging-Sou gorngv, yie gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov nyei haaix nyungc, meih mbuo sienx ziouc duqv nyungc aqv. Weic hnangv naaic mbuo daux gaux caux Ziouv, weic zuqc mbuo sienx, mbuo zipv duqv nyanc gim-ci, laaix ndoih. Weic zuqc Ziouv gorngv, naaiv deix yietc zungv ninh ceix bun, eix leiz se mbuo nor duqv longx mi'aqv. Yie sienx hnangv naaic. Mv baac maaih yietc nyungc qiex nor gorngv caux yie, longx nor mv mun, mv baac longx nor aengx bungx fiex fai? Tov gorx-youz dorh muoc mbuo yietc nyungc, maaih yietc nyungc longc jienv. Mbuo nor oix ziangh weic sienx fim mv baac maaih camv nyungc hnamv maiv baeqc. Saadaan nor zanc-zanc gorngv, zanc-zanc zoux bun mbuo. Se gorngv longx mingh liuz longx nor, ga'sie nor mv mun mi'aqv. Wuov nyungc nor ih zanc nor aengx bungx fiex ga'sie mun nor, wuov nyungc ih zanc nor gorngv longx fai? Dongh naaic deix ziangh hoc yie nor hnamv hnangv haaix nor? Zien nor, mbuo nor ga'sie yaac zeiz mun, yaac aengx bungx fiex. Mv baac Ziouv Yesu dongh mbuo sienx bieqc taux Ye^lu nyei biauv, Ye^lu nyei sieqv nor daic. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo maiv dungx nyiemv. Naaiv dauh fu'jueiv maiv daic, ninh nor m'njormh hnangv. Aa, zien, orv, hnangv naaic, mbuo mangc nor daic. Mv baac Ziouv Yesu mangc ninh nor ngaamv bueix, zeiz nyei fai? Zeiz nyei fai? Yie mangc nor zien-zien nor mbuo nor mun, mv baac Ziouv mangc nor, aa, longx mi'aqv. Beiv hnangv Ziouv nyei doz gorngv taux longx mi'aqv. Mv baac Saadaan zanc-zanc gorngv, Se gorngv longx mingh nor, wuov nzunc nor mv mun aqv. Weic haaix diuc ih zanc longx liuz nor, ih zanc se mun nor, longx fai? Longx mi'aqv fai? Zien nor, mbuo nor za'gengh zeiz mun, mv baac mbuo mangc nor mun, mv baac Ziouv mangc nor longx mi'aqv. Dongh naaic hnoi, yie nor nyanc wiev hnaangx, ga'sie yaac mun, aengx bungx fiex. Lungh muonz, naaic muonz nor maaih dauh cingv yie mingh nyanc hnaangx. Yie nor yie mv haih gorngv yie ga'sie aengx mun. Dongh naaic muonz, yie mingh taux norm kaeqv biauv, Hyatt. Dongh naaic, yiem norm kaeqv biauv Hyatt za'gengh maaih mengh nyei. Yie bieqc taux naaic norm kaeqv biauv nyanc buffet. Aa, mbuo nor ga'sie mun naaiv nor oix zuqc mingh lorz deix zuoqv nyanc cingx daaih duqv. Aa, mv zeiz, mbuo nor longx mi'aqv. Dongh naaic muonz, yie nyanc camv, nyanc duqv kuv haic. Dongh naaic muonz, yie nor ga'sie mv fiex. Yie nzuonx biauv bueix. Dongh naaic hnoi, yie nyanc beuv liuz bueix m'njormh za'gengh longx. Taux da'nyeic hnoi yie jiez sin daaih, Ziouv nor zorc longx nzengc yie nyei baengc. Yie zoux fin-saeng. Jiex naaic deix ziangh hoc yie doix-dekc caux yie nyei hnyouv. Yie mangc buatc taux mbuo nor oix sienx Ziouv nyei doz, mv baac Saadaan zanc-zanc bun mbuo nor hnamv. Dongh naaic deix ziangh hoc se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo muangx Saadaan gorngv nyei waac, zien-zien nor mbuo nor mangc buatc Saadaan nyei gorngv nyei waac nor zien, mv baac daaux nzuonx nor mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo mangc buatc taux Ziouv nyei waac nor zien. Mbuo caux jienv waac nor gorngv hnangv naaiv. Saulo taux haaix zanc ninh nor zoux doqc hoic sienx Yesu wuov deix mienh. Ndaangc Saulo muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, ndaangc wuov nor zoux doqc hoic sienx Yesu mienh zeiz nyei fai? Nqa'haav Saulo hiuv duqv muangx duqv haiz Ziouv nyei waac liuz, nqa'haav nor aengx zoux hoic sienx Yesu nyei mienh fai? Nqa'haav muangx haiz Ziouv nyei waac liuz nor, ninh nor zoux doqc hoic Yesu mienh nyei fai? Maiv maaih hnangv naaic. Weic haaix diuc mbuo nor muangx Ziouv nyei doz zanc-zanc nor maaih norm hnyouv hnangv naaiv? Naaiv se yietc nyungc eix leiz se mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo cungx kungx muangx longc normh muangx hnangv. Se gorngv mbuo sienx bieqc Ziouv nyei doz, Ziouv oix ziangh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong jiex mbuo nyei maengc. Yiem naaiv nor, yie maiv gorngv taux meih mbuo zoux nyei sic, yie oix gorngv taux lungh ndiev mienh nyei hnyouv. Yiem Ging-Sou maaih camv norm dorngx Ziouv nyei doz mbuo duqv muangx. Mbuo yaac duqv muangx taux baamh gen nyei qiex, yaac maaih cong-mengh, yaac maaih camv diuh jauv bun meih mbuo. Se gorngv mbuo sienx fai ei mbuo nyei za'eix mingh, mbuo nor ziangh nyei maengc hnangv naaic. Mbuo nor mbuo mangc buatc taux mbuo Ziouv nyei jauv ganh nyungc mbuo nyei jauv, ei Ziouv nyei eix nor ganh nyungc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, sienx bieqc kaux Ziouv, yietc nyungc yietc nyungc mbuo nor sienx bieqc Ziouv nyei doz, mbuo nor koi Ziouv nyei doz nor mbuo hiuv duqv yietc nyungc yietc nyungc. Ziouv nyei doz bieqc taux mbuo nyei hnyouv, hlo yiem mbuo, mbuo ziouc maaih sienx fim. Mbuo nor ziangh nyei maengc gunv ziangh. Mbuo mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh zoux gong jiex mbuo nyei maengc ndongc haaix mbuoqc horngh. Mbuo zunh kuv fienx, zunh bun ganh dauh, yietc nyungc mbuoqc horngh jiex Ziouv Tin-Hungh oix zuqc zoux gong. Yie buangh camv dauh gorx-youz dorh muoc. Yiem Meiv Guoqv maaih dauh dorh muoc Kim Yunutv za'gengh nor mbuoqc horngh. Weic zuqc maaih hnoi mv dauh dorh muoc nyei nziex heuc ndienc bun yie, Fin-Saeng aac, yie nyei dorc yiem Meiv Guoqv. Yie nyei dorc ih zanc butv ung thư. Weic zuqc za'gengh nor muangx daaih nor, haih gueiv guangc maengc, weic zuqc hnyouv doic gu'nyuoz dongh hnyouv koi wuic, weic zuqc dorc aav lamh guei seix aqv, weic zuqc mbuo zuqc zoux hnangv nor. Weic zuqc maiv zeiz ndie-sai mienh cingx daaih maiv haih zoux haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo gapv nyanc daaih. Nqa'haav bun naaiv dorc muoc, bun mv dauh dorc muoc Kim Ho Yung, weic zuqc nor oix zuqc dorh naaiv deix nyanc dorh mingh taux zouv haaix nyungc kuv bun ninh nyei dorc nyanc. Liuz nqa'haav nor daaux nzuonx. Eix leiz se hnangv haaix nor, haaix zanc nor ninh nyei dorc daic liuz nor meih daaux nzuonx aqv. Weic zuqc nor yie gorngv caux mv dauh dorc muoc nyei nziex, weic zuqc naaiv deix mienh butv ung thư nyei baengc ninh mbuo maaih norm hnyouv, maaih norm hnyouv hnangv naaiv hnangv wuov. 이 자매에게 이래이래 언니한테 이래이래 얘기를 하면 도움이 될 거라고. Se gorngv dorc muoc gorngv caux dorc hnangv naaiv hnangv wuov, ziouc haih tengx bun dorc muoc duqv. Fin-Saeng aac, yie oix zuqc gorngv bun taux yie nyei dorc. Dongh naaiv hnoi maaih điện thoại heuc bun yie. Yie mangc nor buatc ganh nyungc soux. Weic zuqc nor yie heuc nor haiz dauh dorc muoc Kim Yong Nutv, weic zuqc ninh butv ung thư za'gengh mun duqv kouv haic. Mv dauh dorc muoc se benx fin-saeng njaaux sou. Dongh naaic hnoi yie caux mv dauh dorc muoc Kim Yong Nutv nor gorngv waac, longc hnyouv nyei gorngv. 그 자매가 지금 마음의 세계를 내가 말하는 성경의 세계로 마음을 끌어오는 일이 중요해요. Weic hnangv naaic, mv dauh dorc muoc ninh longc jienv jiex, weic zuqc oix bun jiex Ziouv nyei doz baeng dorc muoc nyei hnyouv bieqc taux Ziouv nyei hnyouv. Weic hnangv naaic ziangh hoc yietc norm leiz-baaix yie nor lengc jeiv nyei gorngv waac jiex mangc. Yietc binc gorngv waac yietc binc mangc bieqc hmien. Yietc nyungc nor buatc taux laengz zingh Ziouv, weic zuqc naaiv dauh dorc muoc daauh nzunc nyei buangh. Weic zuqc yie zoux fin-saeng, yie gorngv nyei waac nor mv dauh dorc muoc muangx. Ziangh hoc jiex i hlaax nyieqc, yie buatc taux mv dauh dorc muoc nyei orv sin gauh henv. Weic zuqc haaix zanc yie mangc nor buatc hmien nor hnangv gorngv mv henv ndongc haaix. Weic zuqc nor yie gorngv dorc muoc nyei hmien ih zanc weic haaix diuc hnangv naaic? Fin-saeng aac, ih zanc yie mv haih diev duqv, yie mv haih nyanc hnaangx duqv. Yie gorngv weic haaix diuc? Dorc muoc mv maaih nyanc hopv fai? Maaih nyanc hopv nyei. Weic haaix diuc nor mv nyanc duqv? Fin-saeng aac, yie nor ih zanc zuqc zorc jienv ndie, nza'baengx nor gengh im gau, mv haih nyanc. Mv haih nyanc, fin-saeng aac. Dongh yie nor, yie jatv hlo. O, fin-saeng aac, fin-saeng weic haaix diuc fin-saeng kuh jatv? Weic zuqc dorc muoc zoux bun yie kuh jatv. Yie nor mv haih zoux bun fin-saeng nor kuh jatv. Weic zuqc nor yie zoux bun fin-saeng kuh jatv haaix norm ziangh hoc? Dorc muoc nor gorngv yie gorngv nyei waac nor yie zoux bun yie kuh jatv. Meih mbuo nor dorc muoc hnamv gaax, mbuo maaih camv nyungc ndie. Mv baac gauh camv jiex se wuov deix ndie. Wuov deix ndie haih zorc duqv baengc, mv baac ninh maaih qaqv. Mv baac tengx bun mbuo nyungc-nyungc haih zorc duqv mbuo, mv baac maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex. 항암치료하고 입이 쓰다고 밥을 안 먹어요. Mv baac mbuo buatc taux zorc ung thư weic zuqc nzuih baengx i mv haih nyanc duqv haaix nyungc. Naaiv se yietc nyungc za'gengh kuh jatv. Mbuo beiv hnangv gorngv mbuo nyei nzuih baengx i maaih i nyungc sic cuotv, mv baac mbuo nyei jaang nor an nza'hmien fai an nqa'haav. Se gorngv mbuo gorngv taux zorc ung thư nyei baengc eix leiz se nor an nza'hmien fai an nqa'haav yaac beiv fih hnangv nzengc. Weic zuqc dongh deix ziangh hoc mv nyanc hnaangx nor, ndau wuov mv haih zoux duqv. Weic zuqc mbuo nor oix zuqc nyanc hnaangx ndau wuov cingx daaih zoux gong duqv. Weic zuqc dorc muoc nor maaih yietc nyungc nor yie buatc taux jaaix. Weic zuqc yie gorngv, dorc muoc nor gorngv, hnangv naaic fai fin-saeng? Dorc muoc nor maiv maaih haaix nzunc gorngv maiv zipv yie nyei waac. Nqa'haav nor dorc muoc nor zoux nyanc hopv, an jienv gu'nguaaic dieh, an jienv haaix norm dorngx yaac maaih nyanc hopv. Weic zuqc nor an haaix norm dorngx mv dauh dorc muoc nyei buoz zorqv duqv taux nyei dorngx nor, mv dauh dorc muoc an nyanc hopv. Weic zuqc nor yietc norm leiz-baaix ninh nor hmien nor njang muangx yie nyei waac gorngv. Weic zuqc jiex norm leiz-baaix hnangv dauh dorc muoc nor za'gengh henv. Weic zuqc buo hlaax nyieqc fai biaa hlaax juqv hlaax nyieqc yie mv jangx taux ziangh hoc lauh aqv. Weic zuqc mv dauh dorc muoc nor aengx heuc lienc daaih bun yie, fin-saeng aac, ziangh hoc jiex yie za'gengh laengz zingh fin-saeng camv. Muangx hnangv mv dauh dorc muoc nor, weic zuqc ih zanc nor yie mv haih diev duqv. Dorc muoc, ih zanc aengx maaih haaix nyungc sic? Fin-saeng, ih zanc yie nor nyei ga'sie mbuoqc zoux bun yie nor za'gengh kouv hnangv haih butv ndin nyei. O, hnangv naaic fai fin-saeng? Dorc muoc, ih zanc nor meih nyei ga'sie mbuoqc nor zoux hoic meih fai? Dorc muoc, meih oix zuqc muangx. Yietc nyungc ga'sie mbuoqc butv nyei, ih zanc ninh maiv butv haaix nyungc nor, eix leiz se longx mi'aqv. Longx mi'aqv. Wuov nyungc nor zoux bun dorc muoc nor maiv mun mi'aqv. Wuov nzunc nor dorc muoc ceix nyungc nzaaux. Maiv gunv nor ninh haaix zanc ninh nor cuotv nyei baac ih zanc nor nza'hmien naaiv ninh nor maiv mun nor, eix leiz se longx mi'aqv. Yietc nyungc nor, mv dauh dorc muoc gorngv duqv camv se weic zuqc mv dauh dorc muoc dau, hnangv naaic fai fin-saeng aac, haaix zanc yaac dau naaiv joux waac. Weic zuqc ih zanc nor mv mun ga'sie mbuoqc, wuov nzunc nor, nor wuov meih zuqc zueiz jienv zuov jienv ninh mun nor daaih taux fai? Wuov nzunc nor meih oix zuqc jangx taux meih nyei ga'sie mbuoqc mun nyei nor zuov jienv meih fai? Meih oix zuqc la'kuqv mingh. Ih zanc nor ninh maiv mun aqv. O, hnangv naaic fai fin-saeng? O, hnangv naaic fai fin-saeng? Mv dauh dorc muoc ninh nqa'haav nor za'gengh nor henv, mv baac maaih hnoi nor ziux fangx daaih bun yie, nor wuov longx jienv norm maux. Weic zuqc naaiv nor maaih norm dorc muoc nyei fangx naaiv, ga'ndiev naaiv bung naaiv maaih dorc muoc fiev jienv gorngv doqc ziangx horqc dorngh ung thư. Ih zanc mv dauh dorc muoc nor ziangh za'gengh henv, weic zuqc norm hmuangv doic za'gengh njien-youh a'hneiv. Dorc muoc nyei nqox ndaangc mingh zoux baeng, zoux baeng yiem Hàn Quốc, weic zuqc ndaangc dorc muoc ziangh yiem Wonju, weic zuqc yiem Wonju maaih yietc nyungc. 행사 가서 만나가지고 둘이 이제 결혼을 했대요. I dauh buangh hmien weic zuqc koi wuic yiem naaic dorng jaa. Ninh nyei nqox zoux ziangx baeng weic zuqc zipv nyanc hlaax liuz ninh mbuo ziangh yaac duqv aqv. Weic zuqc yie gorngv caux dorc muoc, gorngv caux ninh nyei nqox, Dorh muoc gorngv caux mienh nqox gorngv, se gorngv meih nyei nqox doqc Ging-Sou jiex mangc nor, hnangv haaix nor? Ih zanc mv dauh dorh muoc nyei nqox yaac gox aqv. Weic hnangv naaic, bieqc doqc Ging-Sou jiex mangc. Yie bun dorh muoc nyei nqox zoux borng buonc mienh yiem gu'nyuoz jiu-baang. Weic zuqc nor, oix zuqc dongh hnyouv caux jiu-baang zoux gong, zunh kuv fienx. Ih zanc nor haiz gorngv ninh mbuo koi norm wuic, mbuo heuc Tenofi. Weic zuqc jiex norm wuic nor, ninh mbuo maaih camv dauh mienh daaih taux gorngv waac caux dorh muoc mbuo i hmuangv. Weic zuqc se gorngv mbuo zem yiem gu'nyuoz baengc, mbuo zem bieqc gu'nyuoz kouv, mbuo nor oix zuqc hopv ndie. Mbuo oix zuqc mingh taux ndie-sai mingh zorc. Mbuo oix zuqc mingh taux ndie-sai mingh zorc camv norm dorngx, mv baac maaih yietc nyungc za'eix, mbuo oix zuqc cuotv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Yie yaac mingh ndie-sai biauv jiex. Yie yaac mingh taux ndie-sai mienh yaac zorc yie. Mv baac yietc nyungc se zorc longx yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz se longx jiex. Naaiv yaac yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh jiex. Mv baac maaih yietc nyungc gauh longx jiex, gorx-youz dorh muoc mbuo, gorx-youz dorh muoc, meih mbuo zoux nyei gong ei ganh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh yiem caux mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnamv gorx-youz dorh muoc. Weic zuqc maiv bun gorngv maiv maaih haaix nyungc sic yiem dongh mbuo buangh nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv caux Ziouv nyei eix nor ganh nyungc. Gorx-youz dorh muoc mangc, maiv gunv haaix nyungc, aeqv baac maiv gunv mbuo hnamv hnangv haaix nor baac, Ziouv nor hnamv mbuo zuqc jiex Ziouv nyei doz. Jiex Ziouv nyei doz bun mbuo hiuv duqv taux mbuo hnamv nyei jauv caux Ziouv nyei hnamv nyei jauv ganh nyungc. Wuov nyungc mbuo zuqc guangc mbuo hnamv nyei jauv njiec. Weic zuqc mbuo oix zuqc zipv Ziouv nyei doz. Ih hnoi mbuo gorngv taux Saulo. Weic haaix diuc yie nor gorngv taux Saulo? Saulo muangx ndaangc wuov muangx Ziouv nyei doz. Saulo maaih norm hnyouv nor ganh nyungc Ziouv nyei hnyouv. Weic hnangv naaic, weic zuqc maiv sienx duqv Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih. Yietc zungv sienx Yesu nyei mienh se nduov mienh, weic zuqc ninh mbuo nor hnyouv longx nyei mienh wuov sienx Yesu nor, weic haaix diuc Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih? Naaiv se la'guaih gorngv, weic zuqc mbuo nor oix zuqc daix guangc, weic zuqc mv deix mienh se jaaix haic. Ninh nor hnamv hnangv naaic, weic zuqc naaiv se Saulo maiv mengh baeqc aqv. Zien nor, Saulo hnamv nyei jauv nor, Saulo zuqc baeng mingh zoux doqc. Maaih hnoi mingh taux zorqv yie sienx Yesu nyei mienh yiem jauv zaangc mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, zipv sou liuz dorh mingh daix sienx Yesu nyei mienh. Mv baac yiem jauv zaangc mingh, mv baac maaih norm domh njang ziux njiec. Dongh naaic Saulo nor ziouc yiem ndorpc king njiec. Weic zuqc nor, ov, naaiv haaix nyungc? Saulo za'naaic la'kuqv mingh, weic zuqc ziouc haiz nyungc qiex, Saulo, Saulo, weic haaix diuc meih zoux doqc hoic yie? Weic haaix diuc meih zoux doqc hoic yie? Muangx haiz naaiv deix qiex, Ziouv aac, Ziouv, meih dongh haaix dauh? Weic zuqc nor, yie nor wuov zoux hoic, meih nor zeiz dongh haaix dauh? Dongh naaic za'gengh mbuoqc horngh, weic zuqc dongh naaic Ziouv gorngv, Yie se Yesu, dongh meih ih zanc zoux doqc wuov dauh. Dongh naaic Saulo ziouc za'gengh mbuoqc horngh, Ov, weic haaix diuc? Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nangh daaih fai? Ziouv nor paan nangh daaih? Dongh deix ziangh hoc maaih camv nyungc hnamv jiex taux Saulo nyei nza'hmien, weic zuqc maaih mienh gorngv taux Ziouv Yesu panh naaic, mbuo zorqv ninh mbuo dorh bieqc loh, weic zuqc gorngv ninh mbuo se dorngc haic waaic haic. Weic hnangv naaic mbuo naaic diqv dien nor, ndau wuov mv zaih. Weic haaix diuc mbuo nor mv hiuv duqv zien, cun nyungc ei mbuo ganh nyei eix. Hnangv naaic nor, zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh dorngc hlo haic. Ih hnoi mbuo nor longc mbuo nyei m'zing mangc buatc taux gu'nguaaic lungh, buatc hleix hlaax mba'hnoi, buatc taux ganh nyungc. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev mienh nyei hnyouv maiv buatc taux Ziouv Yesu, maiv hiuv duqv taux Ziouv Yesu zien. Mbuo maiv buatc taux Ziouv Yesu. Mv baac hnangv naaic, mv baac mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu se hnangv haaix nor, Ziouv Yesu se hnangv haaix nor. Wuov nyungc mbuo hnamv duqv. Saulo ei ganh nyei eix mingh, weic zuqc ei ninh ganh nyei hnyouv mingh maiv hiuv duqv zien, zoux hoic sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc mbuo mangc buatc taux Saulo zoux zingh ginx, Saulo fiev hnangv naaiv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh liouh yie cuotv yiem maa nyei gu'nyuoz ga'sie ninh heuc yie, weic zuqc biux mengh Ziouv nyei en, weic zuqc bun yie, weic zuqc yie mv mingh taux Ye^lu^saa^lem caux wuov deix zoux gong-zoh ndaangc wuov, nqa'haav mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh. Saulo zanc-zanc hiuv duqv ninh. Yiem naaic daux gaux, weic zuqc yiem maa nyei ga'sie Ziouv nor ginv mi'aqv. Weic hnangv naaic, Saadaan nor zanc-zanc zoux bun Saulo nor maiv haih sienx duqv Ziouv nyei doz. Weic zuqc za'eix cong-mengh dongh mbuo hiuv zien nor maaih camv nyungc mbuo sienx bieqc naaic. Weic zuqc baamh gen naaiv nor maiv maaih haaix nyungc hlo, ninh mbuo yaac ziangh hnangv naaic. Mv baac maaih camv dauh mienh maiv hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Maaih mienh camv nor gorngv mbuo nor jaav. Zien-zien nor ninh mbuo nor ganh nor jaav ndongc haaix, weic zuqc ninh mbuo nor gorngv hnangv naaic, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv mengh baeqc, ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv ninh mbuo nor zien. Tov zuiz, yie nor yaac maiv zeiz yietc dauh mienh hiuv duqv nzengc Ging-Sou, mv baac yie doqc Ging-Sou yietc binc doqc. Weic zuqc yie dingc cuotv, yie mangc buatc taux yiem norm baamh gen, zien-zien nor Ging-Sou se zien leiz. Ging-Sou mv gunv gorngv haaix nyungc baac Ziouv nyei doz se zien leiz. Naaiv se zien. Weic zuqc yie nyei hnyouv horpc caux Ziouv nyei hnyouv. Weic zuqc yie nyei maengc Ziouv nor ziouc zoux gong jiex yie nyei maengc. Saulo mv hiuv duqv Ziouv Yesu, yaac mv hiuv taux Ziouv, weic zuqc kungx hiuv taux ninh ganh hnamv nyei jauv aqc zeiz mi'aqv. Mv deix se nduov mienh nyei mienh, weic zuqc mv dungx bun deix mienh ziangh. Weic hnangv naaic, Saulo zoux hoic sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc mbuo norm nanv haaix nyungc dongh mbuo mv hiuv nyei. Maaih camv nyungc mbuo nor mv hiuv duqv taux zien nor mbuo sienx bieqc naaic. Weic hnangv naaic, weic zuqc yie cingx daaih doqc koi Ging-Sou cuotv yie doqc. Yiem Ging-Sou gorngv mengh baeqc gorngv taux Ziouv guangc zuiz. Weic hnangv naaic yie doqc, yie buatc taux nengx jienv yiem gu'nyuoz Ging-Sou, yie buatc taux zien, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc, yie nor sienx bieqc naaic, yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh. Yie sienx bieqc Ziouv nyei doz, Ziouv nor ziouc zoux gong jiex yie nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh zoux gong jiex yie nyei maengc. Weic zuqc Ziouv bun yie ziangh ziouc ganh nyungc yie nyei maengc ganh nyungc. Ih hnoi maaih mienh camv mingh leiz-baaix dorngh. Zien-zien fai hnangv gorx-youz dorh muoc mbuo daaih taux zueiz jienv naaiv, maaih camv nyungc mbuo maiv hiuv duqv zien, mv baac maaih camv nyungc mbuo hiuv duqv nor. Hnangv naaic, cingx daaih mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc guangc mbuo nyei eix njiec, mbuo zuqc guangc mbuo nyei za'eix njiec, mbuo zuqc aengv mbuo nyei hnyouv caux Ziouv nyei hnyouv, mbuo zuqc guangc mbuo dorngc nyei jauv, weic zuqc mbuo sienx bieqc Ziouv nyei doz. Weic zuqc mbuo sienx yietc nyungc yietc nyungc yiem gu'nyuoz Ging-Sou, yiem mbuo gorx-youz dorh muoc mbuo nyei hnyouv, gorx-youz dorh muoc mbuo ziouc benx Ziouv nyei hnyouv, dongh hnyouv. Gorx-youz dorh muoc, meih mbuo nor ziouc zipv duqv Ziouv guangc zuiz, meih mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Zien nor mv zeiz meih mbuo nor hiuv duqv nzengc. Maaih mienh sienx Yesu, ninh mbuo ziangh nyei maengc nor dorngc. Eix leiz se hnangv nor, ninh mbuo nyeiv duqv gorngv ninh mbuo nor hiuv Ging-Sou, weic zuqc kungx hiuv duqv deix baav hnangv, weic zuqc ninh mbuo nyeiv duqv ninh mbuo nor hiuv liuz. Yiem gu'nyuoz jiu-baang, weic zungv dongh ndorpc njiec nyei mienh nor hnamv, weic zuqc zien-zien nor ninh mbuo nor tiuv yienc. Weic haaix diuc nor mbuo nor aengx maaih ganh dauh nyei fai? Mbuo nor gauh longx ganh dauh. Weic zuqc mbuo m'deix mienh hnangv naaic yietc zungv nor ndorpc njiec. Yietc nyungc nor yie nor laengz zingh Ziouv, 1962, yie nor zipv duqv Ziouv guangc yie nyei zuiz. Yie nor buatc taux yie laih hlopv, yie yaac maiv yietc nyungc nor longx. Yie nor mv haih sienx duqv yie nyei buonv-sin. Weic hnangv naaic yie nor buatc taux Ziouv Yesu nor dongh yie sienx. Yie nor jiez gorn doqc Ging-Sou, doqc doqc jienv mingh. Weic zuqc mbuo buatc taux yie nyei hnyouv nitv fatv Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc mbuo nyei hnyouv nor caux Ziouv nyei hnyouv nor benx yietc. Yie mv nor haih gorngv duqv nzengc hnangv naaic. Yie mingh taux yie nyei hnyouv caux Ziouv nyei hnyouv nor, yie buatc taux Ziouv nor ziouc zoux gong jiex yie nyei maengc. Ih zanc Saulo, Ziouv Yesu mingh taux ih zanc dongh mbuo hiuv, daaih taux ih zanc mbuo nor hiuv duqv. Ih zanc mbuo buangh zuqc taux dauh Ziouv Yesu ganh dauh Ziouv Yesu eix leiz se hnangv haaix nor. Daaih taux ih zanc Ziouv Yesu dongh mbuo hiuv, Ziouv Tin-Hungh daaih taux ih zanc dongh mbuo hiuv. Mbuo nor mv hiuv duqv yietc nyungc, mbuo nyeiv duqv mbuo nor hiuv duqv yaac mengh baeqc mi'aqv. Ih zanc Saulo zoux haaix nyungc gong? Hiuv duqv dongh mbuo hiuv taux Ziouv Yesu, dongh ndaangc mbuo hiuv wuov deix nor dorngc mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo hiuv nyei singx daaih Ziouv Yesu zien. Yiem naaic Saulo guangc ganh nyei eix njiec, zipv Ziouv nyei doz bieqc taux hnyouv. Dongh ih hnoi maaih mienh camv mingh leiz-baaix dorngh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv taux Ziouv, yaac mv hiuv taux jiu-baang. Weic zuqc yie doqc Ging-Sou, yie hiuv duqv taux Ging-Sou. Naaiv se maiv zeiz yietc zungv. Weic hnangv naaic, mbuo ziangh weic sienx fim, mbuo qiemx zuqc sienx fim cong-mengh. Saulo yiem naaic daaih, ninh za'gengh mbuoqc horngh. Zien-zien mbuo nor zoux yietc nyungc gong za'gengh hungx haic nyei gong, weic zuqc nor mbuo zoux doqc hoic dorh bieqc loh. Weic zuqc ninh mbuo gapv zunv daix ei dien, weic zuqc hnamv taux naaiv deix sic mbuo nor za'gengh hungx haic. Dongh naaic, weic zuqc nor dongh naaic nor hmuangx maiv buatc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv nyei eix nor mingh taux Ndaa^matv^gatc, buangh taux Aa^naa^nie m'zing ngaeng mangc duqv buatc. Weic zuqc nqa'haav mingh buangh gong-zoh mbuo. Yiem naaic daaih, weic zuqc hoqc nyungc, hoqc duqv nyungc maengc za'gengh zien. Yiem ndaangc taux ih zanc mbuo ndaangc wuov mbuo hoic zoux hoic sienx Yesu mienh. Ih zanc mbuo nyei hnyouv dongh hnyouv caux Ziouv Yesu, weic zuqc nziangh nyei maengc zien nor hnangv naaic. Naaiv nzunc maaih ziangh hoc gorngv waac caux yiem Nhật Bản nyei fin-saeng yiem Tokyo. A'hnoi yie gorngv waac caux ninh mbuo, liuz ih ndorm yaac jiez sin nziouv nyei gorngv waac caux ninh mbuo. Yietc zungv fin-saeng dorh kuv fienx haengh douh jiu-baang, weic zuqc yie nor gorngv ganh nyungc ziangh hoc fu-sux Ziouv. Weic zuqc baamh mienh nor mv hiuv duqv ninh mbuo, wuov nzunc nor ninh mbuo zuqc naaic, yiem naaiv mingh taux Seoul nor oix zuqc ndortv tiex norm ziangh hoc, weic zuqc mv hiuv nyei mienh. Wuov nzunc nor ninh mbuo nyeiv duqv ndau wuov buo norm fai biei norm, weic zuqc ndortv ziangh hoc. Weic zuqc nor naaiv se ninh mbuo nyeiv gorx-youz dorc muoc. Maaih mienh camv, mbuo ziangh nyei maengc mbuo zanc-zanc nyeiv hnangv naaic. Maaih camv nyungc mbuo mangc buatc nor ndau wuov zien hnangv naaic. Maaih camv nyungc mbuo hnamv nyeiv duqv mv zeiz mv baac nqa'haav yaac zeiz hnangv naaic. Mbuo ziangh nyei maengc nor hnangv naaic. Mbuo nor oix zuqc doqc Ging-Sou. Weic zuqc yiem gu'nyuoz Ging-Sou nor gorngv mbuo zuqc hiuv duqv. Naaiv nzunc yie mingh taux I^saa^laa^en Guoqv, yie buatc taux Rabbi Yonaa. Weic zuqc ninh nor, ninh nyeiv duqv gorngv oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux. Weic zuqc nor yie hiuv duqv mbuo baamh mienh nor maiv haih ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux duqv. Weic zuqc nor yie koi Ging-Sou siang-ngaengc waac cuotv gorngv, leiz-latc se zoux nqa'haav zien wuov deix sic, weic zuqc naaiv deix zoux bun daaih nitv fatv Tin-Hungh wuov deix nyei mienh nor, maiv haih duqv yunh. Weic zuqc nor yie gorngv waac caux Rabbi Yonaa, yie buatc taux, weic zuqc yie koi siang-ngaengc waac, weic zuqc naaiv dauh mienh nor ninh maiv sienx siang-ngaengc waac. Weic zuqc kungx gorngv taux loz-ngaengc waac, maiv gunv gorngv haaix zanc, gorngv haaix zanc. Leiz-latc siang-ngaengc waac fai loz-ngaengc waac nor benx yietc. Nqa'haav nor yie mbuo gorngv waac, zien-zien nor yie mbuo yaac nitv fatv gorngv waac. Naaiv nzunc taux nor yie yaac lengc jeiv gorngv waac camv. Yietc nyungc nor laengz zingh Ziouv. Weic zuqc ninh cingv yie mbuo 10 hlaax aengx mingh taux I^saa^laa^en. Naaiv se yietc dauh mienh za'gengh longx jiex. Weic zuqc nor yie mbuo gorngv waac camv. Weic zuqc zorqv Ging-Sou cuotv daaih gorngv, zien-zien nor hiuv duqv taux zien, weic zuqc haaix dauh nor maiv zien. Zien-zien nor yie mbuo yaac nitv fatv. Naaiv se yietc dauh ndau wuov Yiutai Mienh ndau wuov daaih koi wuic. Weic zuqc nor yie gorngv taux leiz-latc, yie gorngv taux ndoqv nyei. Zien-zien nor yie laengz zingh Ziouv. Ih zanc mbuo ei jienv leiz-latc zoux, mbuo hiuv duqv gorngv ei jienv leiz-latc zoux nor ziouc duqv fuqv mv baac Ziouv mangc yiem siang Tin Deic Douh. Tin Deic Douh naaic mv cuotv leiz-latc yiem naaic, mv baac Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv lungh ndau Tin Deic Douh naaic, mv gaengh maaih leiz-latc yiem naaic. Weic zuqc leiz-latc naaic yiem Mose wuov daaih. Weic zuqc aengx gorngv taux Ziouv Yesu oix zuqc daaih cuotv daaih zoux ziangx leiz-latc. Weic zuqc Ziouv Yesu oix zuqc hnangv haaix nor yietc taux baamh gen. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh bangc mbuo nyei orv sin zoux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo maiv haih ei jienv leiz-latc zoux, mv baac ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo ei jienv leiz-latc zoux duqv. Weic hnangv naaic, cingx daaih Ziouv nor maiv haih bun baamh mienh leiz-latc. Ih hnoi mbuo maiv haih ei jienv leiz-latc zoux duqv, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Dongh naaic Ziouv nor maaih i nyungc. Da'yietv nyungc leiz-latc, da'nyeic se en Ziouv Yesu. Ziouv oix ceix en bun mbuo. Ziouv oix korv-lienh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo mv haih ei jienv leiz-latc zoux duqv, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Tov Ziouv njoux yie. Se gorngv mbuo nor gorngv hnangv naaic, Ziouv nor maiv haih tiuv yienc ei Ziouv nyei waac zoux. Ziouv nor oix ceix en bun leiz-latc bun njiec norm baamh gen, weic zuqc ninh mbuo nor baix Jiem-Ngongh Dorn wuov hnoi 3000 laanh mienh oix zuqc daic. Ih hnoi maaih mienh camv. Ninh mbuo nyeiv duqv, ninh mbuo nyeiv duqv ei jienv leiz-latc zoux ziouc duqv fuqv. Mv baac yiem gu'nyuoz Ging-Sou maiv duqv fiev hnangv naaic. Ging-Sou maiv duqv fiev gorngv oix zuqc ei jienv zoux, weic zuqc Ging-Sou nor zuqc ei jienv zoux taux nzengc. Se gorngv zoux, ei jienv zoux duqv nzengc nor, maiv maaih haaix dauh ei jienv leiz-latc zoux duqv nzengc. Weic zuqc nor ninh mbuo cingx daaih maiv haih duqv fuqv. Weic zuqc ninh mbuo nor ei jienv leiz-latc zoux nor ziouc duqv fuqv. Eix leiz nor ninh mbuo mv hiuv taux Ging-Sou. Weic zuqc ei jienv leiz-latc zoux duqv fuqv nor, wuov nzunc hnoi Ziouv Yesu caux nyungc, Ziouv Yesu caux haaix nyungc njiec naaiv baamh gen yietc nyungc hungh haic. Ih zanc Saulo, Ziouv bun Saulo nyei m'zing ngaeng yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh. Yiem naaic daaih, Saulo zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh, ndaangc wuonv lauh hoic sienx Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux doqc hoic, weic zuqc nor zuqc daix mienh. Mv baac ih zanc ninh mbuo njiec taux Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo gorngv taux Ziouv Yesu, weic zuqc nor maiv sienx, weic zuqc ninh mbuo biaux nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mingh taux ninh mbuo nyei deic-bung, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei deic-bung, Saulo taux dorh jienv dongh hnyouv zoux gong weic kuv fienx nyei mienh. Ih zanc Saulo maiv sienx bieqc ninh nyei buonv-sin hnangv ndaangc wuov mi'aqv, weic zuqc goiv hnyouv dongh ninh zoux dorngc, weic zuqc mingh bieqc sienx fim, weic zuqc maiv hiuv duqv Ziouv ceix en hlo ndongc haaix gorx-youz dorh muoc. Mbuo hnamv ei ganh nyei hnyouv yiem gu'nyuoz hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo maiv hiuv duqv taux dongh mbuo hnamv nyei jauv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo la'guaih ziangh nyei maengc. Se gorngv mbuo, weic zuqc mbuo yiem kuv sienx fim gu'nyuoz, ei jienv leiz-latc zoux ziouc duqv fuqv. Naaiv nor ndau wuov zien, se gorngv mbuo zipv ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux nzengc nor yaac duqv fuqv. Mv baac mbuo nor zuqc ei jienv zoux taux dunh yunh 100%. Mbuo se yietc dauh mienh baamz zuiz gorngv-baeqc. Maaih ziangh hoc mbuo nor zoux dorngc. Se gorngv mbuo mangc buatc gunv zoux gunv zoux dorngc, wuov nzunc hnoi mbuo maiv haih ei jienv leiz-latc zoux duqv. Yiem Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ei jienv leiz-latc zoux ziouc duqv fuqv. Yiem Ging-Sou mv gorngv nor ndau wuov ei jienv deix nor ndau wuov duqv fuqv, weic zuqc mv gunv ninh mbuo ei jienv leiz-latc guai duqv ndongc haaix, mv baac ndau wuov ei jienv zoux baamz dorngc nduqc diuh hnangv ndau wuov ziouc baamz diuh diuh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi Ziouv bun mbuo ginv i nyungc, ei jienv leiz-latc zoux nzengc nor ziouc duqv fuqv. Mv gunv Ziouv Yesu, wuov nzunc hnoi ei jienv leiz-latc nor zoux nor, Ziouv Yesu maiv zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax yaac bieqc duqv tin-dorngh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh ei jienv zoux duqv, maiv haih ei jienv leiz-latc zoux duqv cingx daaih. Weic zuqc nor mbuo baamz nduqc diuh nor, wuov nzunc hnoi ziouc baamz diuh diuh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc ziouc, weic zuqc yiem naaic nor qiemx zuqc Ziouv nor korv-lienh. Wuov nzunc hnoi cingx daaih Ziouv Yesu oix zuqc njiec taux naaiv norm baamh gen, daaih taux naaiv norm baamh gen weic bun mbuo nor zipv duqv en. Hnangv naaic mbuo nor maiv ei jienv leiz-latc zoux duqv cingx daaih Ziouv Yesu oix zuqc njiec naaiv norm baamh gen. Ih hnoi norm baamh gen maaih mienh camv, ninh mbuo nyeiv duqv gorngv ninh mbuo ei jienv leiz-latc zoux nor duqv fuqv, weic zuqc ninh mbuo sienx, ninh mbuo ei jienv leiz-latc zoux, ninh mbuo cingx daaih duqv en. Naaiv se yietc nyungc nor, wuov gengh korv-lienh. Mbuo cuotv Ziouv nyei leiz-latc nor, mbuo kungx weic en hnangv. Weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yietc zungv mienh baamz zuiz, mv gunv zoux duqv longx ndongc haaix, mv baac mbuo se baamz zuiz nyei mienh, weic zuqc maiv haih camv bieqc dongh Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo kungx weic Ziouv Yesu nyei en. Weic hnangv naaic, baamh mienh nyei zuiz maiv haih biux mengh bun ndau wuov Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc yiem 24 yiemc ninh mbuo, Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se weic haaix dauh? Weic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zuqc ding nyei wuov ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo zipv duqv Ziouv Yesu nyei fuqv. Se gorngv mbuo ei ganh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc maiv haih Ziouv maiv zipv, weic zuqc en se maiv zeiz mbuo zoux. Ih hnoi maaih mienh camv siang ninh mbuo nyei maengc dorngc hnangv Saulo nor. Saulo ninh nor zieqv duqv ninh dorngc, ninh nor tiuv yienc. Ih hnoi maaih mienh camv hnangv Saulo, weic zuqc hnamv nyei jauv dorngc. Maaih mienh camv ninh mbuo nyeiv duqv ninh mbuo nyei buonv-sin nor zien. Ih hnoi mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo norm orv sin maiv haih haih zipv duqv en, weic zuqc mbuo kungx weic mbuo mau, mbuo nor zipv duqv en. Ziouv njoux mbuo weic Ziouv nyei en. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zipv Ziouv nyei en. Mbuo zipv duqv Ziouv nyei en. Mbuo nor zipv duqv Ziouv guangc zuiz weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Weic hnangv naaic mbuo cingx daaih duqv fuqv, weic zuqc mbuo zoux nyei gong ndau wuov dorngc mi'aqv. Mv gunv mbuo ziangh suonc duqv ndongc haaix, weic zuqc nor mbuo yaac maaih mueic jieqv. Mv gunv gorngv mienh suonc ndongc haaix, mv baac ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo nor ndau wuov maaih mv deix zuiz. Mbuo dongh ndau wuov baamz zuiz yiem norm baamh gen, weic zuqc mbuo nor baamz leiz-latc. Weic zuqc Ziouv nyei en maiv zeiz weic leiz-latc, weic mv zeiz mbuo zoux nyei gong. Hnangv naaic cingx daaih weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic Ziouv Yesu nyei en, njoux en, mbuo zipv duqv njoux jiex Ziouv Yesu nyei nziaamv, dongh Ziouv Yesu, dongh Ziouv nyei hnyouv. Dongh naaic mbuo sienx Ziouv nyei en ziouc bieqc taux gorx-youz dorc muoc mbuo nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc, maaih mienh, maaih dauh gorx-youz butv ung thư baengc, weic zuqc oix zuqc nyanc hnaangx. Yie gorngv, maiv dungx nyanc zuov, oix zuqc nyanc hnaangx, weic zuqc bungx hnaangx bieqc nor, nziuc liuz nqa'haav naqv nor ziouc benx zuov. Zoux hnangv naaic cingx daaih maaih qaqv. Weic zuqc nor yie gorngv, oix zuqc nyanc hnaangx, nqa'haav lauh nor aengx haiz heuc bun yie gorngv taux, Au, yie nyei diex nyanc, aengx liev cuotv mi'aqv. Weic zuqc nor liev cuotv nor ndau wuov mv duqv. Maaih mienh nor hnangv naaic. Fin-saeng, fin-saeng nor zoux fin-saeng weic haaix diuc nor, haaix ndau zeix ndau wuov ndie-sai mienh, maaih mienh camv nor nyei nor hnangv naaic. Maaih mienh camv sienx bieqc ganh. Se gorngv zien nor, mbuo nor hiuv duqv nzengc, mbuo cingx daaih sienx duqv. Hnangv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien yiem gu'nyuoz Ging-Sou. Se gorngv mv hiuv nor, mbuo zuqc doqc, weic zuqc mbuo nor mv zuqc hiuv ganh nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou hnangv. Weic zuqc mbuo ziangh weic sienx fim, Ziouv nor ziouc ceix en bun mbuo. Ziouv nor ziouc ceix fuqv bun mbuo. Mbuo nor maiv haih gorngv duqv nzengc. Naaiv yietc nyungc za'gengh hnangv naaic. Saulo doix-dekc sienx Yesu nyei mienh, mv baac dongh naaic nyungc, Saulo hiuv duqv ninh, hiuv duqv Ziouv Yesu yiem jauv zaangc mingh taux Ndaa^matv^gatc, Ziouv Yesu daaih taux bun gong-zoh Saulo hiuv duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo zuqc hiuv duqv zien. Yietc nyungc, mv gunv gorngv mbuo nor ei ganh nyei hnyouv, mbuo zuqc tiuv yienc aqv. Yietc hnoi yietc hnoi mbuo zuqc tiuv yienc. Gorx-youz dorc muoc, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc sienx Ziouv nyei doz, oix zuqc guangc ganh nyei eix. Sienx fim taux mbuo, mbuo nyei sienx fim hlo, Singx Lingh ziouc zoux gong jiex mbuo nyei maengc. Hnangv naaic gorx-youz dorh muoc mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou camv, bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv nyei doz yiem Ging-Sou. Yiem naaic, mbuo nor hiuv duqv taux zien-zien nor Ziouv Tin-Hungh nor zuqc zoux gong jiex mbuo nyei maengc. Yie oix Ziouv nyei en buangv meih mbuo gorx-youz dorh muoc mbuo nyei hnyouv. Tov laengz zingh.